lagi saya dengan channel Lawak Minang Dak Bitu. Angang siko daerah den. Eh, awak pai juo barumpek, abang. Oke, barumpek dah. Lai bawa pitih, ang? Lai dah, kalau dak ado, bisa barutang. Ado apo idak? Lai ado nyo dah, rumah dakek ado nyo dah. Suak, elok mah. Dukun tu kau naik dulu. Urang. Jadi urang merah. Aduh, eh. Masih ada banyak pitih. Oh, bos, bos. Kalau macam-macamnyo awak tembak, awak tembak paruik malantok. Apo ang ka siko? Barubek. Alah, tu ya. Awak barubek, Kun. Awak pura-pura. Barubek tu, dak ado raso asam manih di pai, Kun. Dak bisa barubek. Hei, duyung emang. Santai lah dah. Ah, tembak, ah. Aja mangareng-ngareng iko. Iko ular iko manyatok, ah. Cik Lelong. Nak kau pil itu kaki ang, kata tahu. Ular. Pacik. Pacik awas tu, ni ang muncuang. Muncuang ang. Serius, Bel, aku awak kan baliak, aku sakik, ah. Kapalo paniang, lutuik sakik, pinggang sakik, baa caro. Kalau mati ang lah urang sampai itu. Itu dia apo dah? Iko, yo. Iko dek tajatuah macam mano? Pai barandah, jatuah ka bawah tu. Apo tu, tong nak angkam jo ayam ganteng? Eh, dia nak beda dukun. Tapi den dukun sakti, dia tahu, eh. Minum, eh, apo banyak bana. Lagi lah awak sakit. Turun, eh, aku, ah. Abih ko lah, awak. Eh. Dia ada. Tembak tu. Santai, Bang. Ini awak dah barato, Bang. Aku, Bang, lewat aku. Oniang lah, ang. Namo dukun sakti, itu tabang-tabang asuai. Astagfirullah. Iyo, iyo, lelah. Paniang dukun di rumah. Woi. Tabang-tabang ini. Amin, teh. Wah. Oh, kecil tu dia. Gara. Sata lu. Sata, sata, sata. Ni lah, Kun. Ah, ni yang nang. Bersihan tu. Aku yang memang duduk. Nah, mati anak. Awak lah. Oi. Mana, Bel? Darah. Juga. Haha, kami adalah dukun pagi. Eh, kamu eleh mah, apo ka siko barubek? Barubek piti kami kan. Bek. Mati banyak. Induak buah. Mailah, Mak. Mak, pernapasan pertama. Ah, Mak, angko. Paling bilangan ang. Eh.